Hello ripengrang, changsatai rimchaksotai ia gitalgipa angni vlog video-na mo. Indakemina jerangan nisoengachim, ba jerangan gital ong·e angni video nibaengachim mo, na·simang chakchike nichopaibo, maina inobani anga koroksang dongjani gimin dal·de golpo aganna chanchitaienga mo. Ua jerangan golpo man·achim, ba knatna sikjaengachim, na·simang skangaibo, indiba jerangan golpo ki·taponiko na·simang knatna sikenga, ba ma·sie ra·na sikenga mo, uarangde knatna ra·angaibo. Indakemina da·o an·ching joljol golpo poraiangna, ba knatna ra·angna mo. Iman nisoenggipa sakantikon changsatai rimchaksotaia. An·ching joljol golporangko knatna ra·angna mo. Golpoko aganna aro knatmangna mo, da·sia angni na·simangna talatgimin gita, jerangan golpo knatna sikenga knatmangaibo, indiba jerangan knatna sikjaenga, skip ka·angmaina gita man·aigen mo, skip ka·angaibo. Iman an·ching anga golpo ki·taponiko poraiatna mo. Golponi subject-de A·bisa A·batua mo. An·ching poraina golpoko. Walsao noreming chire A·bisa mina a·batoengachim. Uamang mikrake dongna man·na gita gongminako doke roengachim. Ine mo. Maidake dokengana. Gong ge gong ang·ke grong ge gong. Bil·ik kambe gong ritong ge gong. Ine dokengana mo. Den·a dako taprit gong ge gong. Ia misi rim·itak ge gong. Inemina gongminako dokdolele ku·sikchi. Dake gongmina iako ku·sikko chikgimin dake dokengana mo. Dakemina mai dakana, matcha iako knabea, knaenba, uamangni turam bo·rang kokmaona dimrim dimrim dake chrokeaha, ine aganenga mo. Aro mai dakana, banggian poraiangna, aro aganangna mo. Ku·nengana, ine aganenga, rikihanode, indake doko ku·sik neng·ana, ine aganenga mo, ku·nengana, ine aganenga, ku·sik neng·ana, ine aganenga mo. Gongminako dokgija dontongode, ine aganenga. Matchara uamang A·bisako chike cha·na ine bo·rang jang·keko rikrak rikrak ine ba ua jang·keni gam·a, ba jang·keko gam·ate indake rikrak rikrak dake moate mo dakengana, ba hala ka·engana mo. Gongmina dokgija dontongode. Iman mai dakaona sokbaenga. Maldoangaiachim ine aganenga mo. Gongminako doka dontongode maldobaenga matchan. A·bisako chikna ineba mo. Aganangna poraina mo. Una gongminako dokataiode A·china ong·onen matcha chroktaiachim ine aganenga. Gongminako running ka·an baksa ba dontonggija indake dokatai ong·ode, ba jang·keoni maldobarani ong·onangebani chrokpiltaia na·mangoni ong·onange mo matchara. Uni gimin uamang A·bisa bodol bodol gongmina doke on·chaen neng·neming keneming ba neng·aming kenaming ine agangen, knolo agangen mo. Neng·aming ba kenaming amchakangpiljaengachim ine aganenga. A·bisa dedapakta dake, A·bitangni neng·o nogipa, nogipani neng·o A·bitang dake, dedapakta dake dokoba uamang sakgnian neng·a amchakangjaengana, inebani. Ino aganenga mo. Aro indake aganangkuenga. A·bitang nore nogipana aganaha. An·ching matchaoni jokna maiba chol mingsaskode dakna nanggen. Indine nogipa chire gongmina doke on·mitingo A·bitang noksik nokbak am·e nioara Akaru mina rongsako nikenba, ianira, uko chu·dapo gope ua minkujana kingking gongminakon bodol bodol doke on·kuaha, ine aganengamo. Akaru gopa minkujana kingking gongminako abitangni ning·o nogipa, nogipani ning·o abitang dake dokangkuenganamo. Indake poraiangkuna. Akaru minaha ine nikahora nokde chol gita a·achi uko galonatenba rang·san aiao angdede nono aiao angsade abi angchina ga·akangjokhe ine chrika daktokaha ine aganenga. Tol·atani kattako an·tangtangni jokna chol dakani kattako aganatenganamo. Aro aganangna. Maisa nono cha·boda, haida abi, haida abi re·boda ine grapa skima dakaha, inebani ino aganengamo. Grapa daktokengana, skima daktokengana, an·tangtang maidake wargimik gongmina doka on·enbani neng·a amchakjemingna, matchaoni jokna chol dakenba uamang dake denggu daktokenganamo. Inon matcha mande ga·akba bebeaha ine chanchienba rang·san chagrope akaruko chikropaha. Akaru ding·beani gimin matcha ku·sik gimik kamako man·e mikko wel·wele siaha. Indakesa uamang abisa un walo matchaoni jokaha, inebani aganenga. Indakesa uamang abisa a·batoaniara matchaoni jokahanamo. Dakebana iano toe aganani kattako bang·gija aganatnamo. A·sel ong·na sion simtaitaigija jokani cholko man·na nangchongmota ine aganengamo. A·sel ong·na sion ba a·sel ong·naniko chagrongon mande maidako namgen, maidakgipa cholchi jokon namgen ine chanchidamgija joljol an·tangtangni jeko chanchian dake jokgen ingipako, ba ong·aignok ba jokaignok ine dakode ingipako chanchienbani dakna nanganamo. Ong·ja ong·ode an·chingara bobil ong·oni jokna gita man·ja ba jokna gita neng·a inebani iano aganapaniko ba skitapaniko on·engamo. Indakenbani anga mija aganpani bang·gija dontonga dakaha ineba na·simang sakanti angni aganatanirango knatimsoenggipa sakantikon anga kema bi·na sika mo. Unigimin na·simang chakchike angni video-ko ba golporangko knatimsoanina ba nisoanina sakantikon changsatai angni sika aro mol·molaniko ba namnikaniko dontonge bon·ataniko agananengamo. Pilakkon mitela. Changgipino an·ching golporangko aganangtaigenmo.